Eesti inimesed sõltuvuste küüsis. Esse alustab. Ainukene mõte, kui ma hommikul üles ärkas, on see, et kus ma saan midagi varastada, kus ma saan midagi petta, et ma saaksin seda uut doosi. Tung teha suitsu ei ole võrreldav sellega, mis oli see, kui oli tung tegeleda hasartmängusel. Et nagu sõltuvusse jääda, nii-öelda inimene peab ennast maha jätma. Riskid on väga suure, et elu saab enne otsa. Minul läks pere läks nagu lahku sellepärast sisuliselt. Selle hooaja viimane esse teisipäeval kell 8 õhtul Kanal 2.